Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, uzak diyarlarda bir köy varmış. Bu köyün hemen yanında yemyeşil çimenlerle kaplı, rüzgarın usulca estiği tepeler uzanırmış. İşte bu köyde sevimli mi sevimli bir çocuk yaşarmış. Herkes ona küçük çoban dermiş. Küçük çoban her sabah erkenden uyanır, koyunlarını alır, dağ yollarından geçerek tepelere götürürmüş. Koyunlar neşeyle otlarken o da bazen taşlara oturur, bazen ıslık çalarmış. Ama bazı günler biraz yalnız hissedermiş. Keşke biriyle konuşsam, biraz oyun oynasam dermiş içinden. Bir gün canı çok sıkılmış. Koyunlar usul usul otlarken küçük çoban gözlerini köye çevirmiş. Birden aklına bir fikir gelmiş. Kendince çok eğlenceli bulmuş ve bütün sesiyle bağırmış. Kurt var! Kurt geldi! Yardım edin! Köylüler çok korkmuş. Küreklerini, sopalarını kapıp telaşla yokuş yukarı koşmuşlar. Ama vardıklarında ne görsünler? Kurt yok. Koyunlar keyifle otluyor. Tepede taşın üstünde küçük çoban kahkahalarla gülüyor. Ha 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 ha! Hepinizi kandırdım. Şaka şaka demiş karnını tutarak. Gülmüş de gülmüş. O kadar çok gülmüş ki yüzü kıpkırmızı olmuş. Koyunlar bile şaşkın şaşkın ona bakmış. Köylüler durup ona bakmışlar. Önce şaşırmışlar, sonra biraz üzülmüşler. Yavrum, böyle şaka olmaz demişler. Yalan söylemek doğru değil ve üzgün adımlarla geri dönmüşler. Ertesi gün olmuş. Koyunlar çimlerde usul usul otluyormuş. Küçük çoban yine tek başınaymış ve yine canı sıkılmış. Bu sefer sesi daha da güçlü çıkmış. Kurt var! Bu kez gerçekten var! Koşun! Köylüler yine telaşla yokuş yukarı koşmuş. Ama ortada kurt falan yokmuş. Küçük çobanın kahkahaları varmış bir tek. Şaka, şaka, yine kandınız. Yaşlı bir dede gözlüğünü düzeltmiş. Yavaşça demiş ki, evladım, yalan söylersen bir gün gerçek de olsa kimse sana inanmaz. Sonra hepsi sessizce geri dönmüş. Birkaç gün sonra sabahın erken saatleriymiş. Güneş henüz doğuyormuş. Küçük çoban koyunlarla birlikte tepedeymiş. Birden çalılıkların arasından bir hırlama sesi duymuş. Koyunlar panikle dağılmaya başlamış. Küçük çoban gerçek bir kurtla göz göze gelmiş. Koca gri kurt sessizce sinsice çalılıkların arasından çıkıyormuş. Küçük çoban çok korkmuş. Ayağa fırlayıp köye doğru bağırmış. Kurt var, bu kez gerçek, lütfen yardım edin. Ama köy sessizmiş. Hiç kimse koşmamış. Kimse onun sesini ciddiye almamış. Çünkü herkes onun yine şaka yaptığını sanmış. Kurt birkaç koyunu kapıp kaçmış. Küçük çoban gözyaşları içinde tepeye çökmüş. Çok üzülmüş, çok pişman olmuş. Koşarak köye inmiş. Gözleri dolu dolu. Gerçekti ama kimse bana inanmadı demiş titrek sesiyle. Yaşlı bir dede yavaşça ellerini tutmuş. Yavrum, bir yalan gerçeğin bile duyulmasını engeller. Ama doğruyu söylemeye devam edersen kalpler bir gün yeniden açılır demiş. O günden sonra küçük çoban hep doğruyu söylemiş. Şaka bile yapsa sonunda gerçeği mutlaka söylemiş. Köylüler zamanla ona tekrar güvenmiş ve koyunlar, onlar da artık daha güvende hissetmiş. Bir varmış, bir yokmuş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de doğruyu söylemeyi seçene.